Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Ũkamba kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ, aiweta kana kĩwango kĩla ĩlembeta yĩĩ ĩtiĩlĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma kĩmaendeeo yaĩlĩte kũendeea kwĩkala nza wa silikalĩ. Aineenea kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala wavingũa mĩlati kauta ya maendeeo wĩvo lelũ wa Emali ũkĩa nyũmba sya ndĩvi mũnini kana affordable housing mũsyĩnĩ wa Wote, katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta ĩlembeta yĩĩ yĩenda malelũ ma lami, kĩw'ũ na mavũloo ma itheka ala matakwatĩkana kwa kwĩkala nza wa silikalĩ, vala wenda atongoi ma Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ. Mũlei. Nĩ kavindanĩ kala ũkwambĩĩsya rasmi waki wa lelũ wa kuma Emali kũthi ũkĩa kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West ĩtina wa kwambĩĩsya ũtũmĩi wa kĩao kya Mĩkũyũ wodinĩ ya Kasike Ũkĩlome kauntinĩ ya Makueni, vala President William Ruto aweta ndesa kwĩtĩkĩla ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kwĩkala ngalĩko ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ. Safari hii nimesema hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi, tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani, shauri yake. Nthĩnĩ wa maũsakũani atatũ mavĩtu, ĩlembeta ya Ũkamba ĩthĩĩtwe yĩũngamĩtwe nĩ ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, na kwasya kula na kũtiala nza wa silikalĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩkonany'a na kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa ĩlembeta yĩĩ. Vaa President William Ruto ayoneka kũendeea kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkambanĩ ĩla ĩkwoneka ĩlũmĩte ngalĩkonĩ ya ũlei. Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize. Mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali, alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa, anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali? Kũvingũa rasmi ũtũmĩi wa kĩao kĩĩ kya Mĩkũyũ kĩla kĩnaĩ kĩmasa kya silingi bilioni 1.9 kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, waki wa kĩlomita 20 sya lelũ wa Emali kũthi ũkĩa kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini mũsyĩnĩ wa Wote na kũnengana title deeds kwa ene nthĩ ma Kasikeu, Emali na Syumĩle. Nĩkw'o kwavingũa rasmi ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩla yambĩĩsya rasmi Wakatatũ ũũ ĩlike kauntinĩ ya Kitui Wakana ũũ, Machakos Wakatano, mbee wa atongoi ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũkomana na President William Ruto Kitui State Lodge Wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ. Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge? Si ndio mnachagua senator? Si ndio mnachagua governor? Si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu, Kasongo sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Si unajua niliwaambia hawa watu zamani wawache seminar na wawache mikutano, wakuje waeleze wananchi mambo yao? Si walichelewa? Si niwanyorosha? Sasa hii sijui. Ndambũkanĩ, President aendamanĩte na mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, Minister wa itheka Alice Wahome, ũla wa ũkui Davis Kipchirchir katĩ wa atongoi angĩ vaa kauntinĩ ya Makueni. Kwa affordable housing, tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho. Nikauliza ile maswali yote ninashinda nikiuliza mawaziri yake, amenijibu. Akaniambia Thwake Dam, sawa. Akaniambia Ukia Emali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia fund the oil spillage mara moja. Utaona Waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo, mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa na kuzindua mradi huu. Nimekuambia wakati tumekutana kwamba barabara hii ya Emali Ukia imesumbua wananchi siku nyingi, na tumeitisha kura na hii barabara, na sasa ndio nafasi ya barabara hii ifike Matiliku, ifike Ukia, ikifika mahali panaitwa kwa Nzembi pale Matiliku ichukue right, ifike mpaka Makindu Road ichukue left, iende mpaka Wote ichukue left, iende mpaka Etangini. Mũtongoi TV kuma Emali kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.